La pluie s'abattait sur Barcelone comme une malédiction divine, transformant les ruelles du Barry gothique en un labyrinthe glissant et impitoyable. Ophélie trébucha sur une pierre descellée, son cœur battant à tout rompre, et se rattrapa in extremis à la chemise trempée de Lison, qui se tourna vers elle avec des yeux verts fous de rage et de désir mêlés. « Si tu pars maintenant, je te jure que je te suivrai jusqu'aux enfers. Ophélie. Parce que ce que nous avons bâti n'était pas un mensonge, c'était notre vérité. Volée par le monde entier. Je m'appelle Ophélie. Et jusqu'à ce soir-là, ma vie à Barcelone n'était qu'un exil doré. Un rêve d'étudiante française fuyant les grisailles parisiennes pour les embruns méditerranéens. J'avais 25 ans. Fraîchement diplômée en littérature, avec un petit job de traductrice freelance qui me permettait de payer le loyer d'un appartement exigu dans l'El Raval. Ce quartier hybride où les odeurs d'épices indiennes se mêlent aux effluves de paella et de jasmin fané. J'avais répondu à une petite annonce sur un forum d'expatriés, colocataires recherchés pour appartement cosy. Vue sur la Rambla. Femme dynamique. 28 ans. Artiste. Pas de fumeur. Lison avait signé de son nom élégant, d'une écriture penchée comme les cyprès andalous. Le jour de mon arrivée, en juillet, la chaleur était étouffante. Un voile de sirocco qui collait les vêtements à la peau. Je traînais ma valise cabossée sur les pavés irréguliers, mon cœur serré par l'anxiété d'une nouvelle vie. La porte s'ouvrit avant même que je frappe. Et là, elle était, Lison. Pieds nus sur le carrelage frais. Un verre de sangria à la main. Ses cheveux noirs cascadant en boucles indisciplinées sur une robe légère fleurie de coquelicots. Ses yeux verts, ourlés de cils épais, me transpercèrent comme une lame affûtée. Bienvenue chez nous, Ophélie. J'espère que tu aimes le chaos organisé, c'est ma spécialité. Sa voix était un ronronnement bas, teinté d'un accent catalan chantant qui roulait les airs comme des vagues. Dès le premier dîner, nous nous sommes retrouvés assis en tailleur sur le sol du salon, entourés de toiles inachevées et de pinceaux trempés dans des pots de yaourt recyclés. Lison était peintre. Une de ces âmes bohèmes qui vivaient de commandes sporadiques pour des galeries du Born. Elle me raconta son enfance à Tarragone, près de la mer, où son père, un pêcheur bourru, l'avait surprise un jour en train d'embrasser une fille du village derrière les dunes. Il m'a traité de démon. Mais ma mère. Elle a juste souri et m'a donné son collier de perles. C'est tout ce que j'ai gardé d'elle. Ses mots flottaient dans l'air chargé de peinture à l'huile et de vin rouge bon marché. Et je sentis un frisson me traverser. Comme si elle peignait déjà mon portrait invisible. Les jours suivants furent une danse hésitante. Je travaillais à ma table bancale, traduisant des romans de Zola en catalan approximatif, tandis que Lison s'activait dans son atelier improvisé. Un coin de la chambre commune où les murs étaient éclaboussés de bleu cobalt et d'ocre romain. Elle rentrait tard, les cheveux imprégnés d'odeur de bar enfumé du Porvel, et me trouvait souvent endormie sur mon clavier. Un soir, elle me secoua doucement, « Ophélie. Réveille-toi. Regarde ça. » Elle tenait une toile fraîche. Une silhouette féminine aux courbes fluides, baignée dans un coucher de soleil sur la Sagrada Familia. C'est toi. Ou du moins, ce que j'imagine de ton âme. Je rougis, touchée par cette intimité brute. Et pour la première fois, nos doigts s'effleurèrent en prenant le verre qu'elle me tendait. Était-ce l'air salin de Barcelone? Ou cette proximité forcée? Quelque chose en moi s'éveillait. Un désir que je n'avais jamais osé nommer. Bientôt, nos routines se fondirent. Les matins, nous partagions des cafés au lait sur le balcon minuscule, observant les vendeurs ambulants déballer leurs éventaires de castagnettes et de foulards.
Lison me parlait de ses amours passés, une danseuse flamenco à Séville qu'il avait quittée pour un torero. Une professeure de Paris qui avait promis le monde et n'avait laissé qu'une lettre froissée. Les femmes. Ophélie. C'est comme la mer, belle, imprévisible, et toujours prête à t'engloutir. Je riais. Mais intérieurement, je me surprenais à la regarder différemment, la courbe gracieuse de son cou quand elle riait, la fossette qui creusait sa joue gauche, la façon dont ses lèvres s'entr'ouvraient quand elle peignait. Absorbée. Un après-midi doux, la canicule nous chassa vers la plage de la Barceloneta. Nous marchions pieds nus dans le sable brûlant, nos bikinis simples contrastant avec les corps huilés des touristes. Lison s'allongea sur une serviette rayée, ses yeux clos sous les lunettes de soleil, et je ne pus m'empêcher de tracer du regard la ligne de ses hanches, la naissance de ses seins sous le tissu fin. Qu'est-ce qui te tracasse ? Ma petite Française, demanda-t-elle soudain, sans ouvrir les yeux. Je balbutiai une excuse, mais elle se redressa, attrapa ma main et la posa sur son ventre tiède. La vie est trop courte pour les non-dits. Ophélie. Dis-moi ce que tu ressens. Mon pouls s'emballa. Je ne sais pas. C'est nouveau. Toi. Ici. Tout ça. Elle sourit. Un sourire lent et carnassier. Et se pencha pour effleurer mes lèvres d'un baiser salé par la mer. Ce fut comme une étincelle dans la poudre, doux, hésitant, puis vorace. Nous nous embrassâmes sous le soleil implacable, ignorant les regards curieux, et je sus que j'étais perdue ou sauvée. Les semaines suivantes furent un tourbillon de sensualité discrète. Nos nuits se peuplaient de murmures dans l'obscurité de notre chambre partagée, de caresses volées sous les draps froissés, de rires étouffés quand nos corps se cherchaient maladroitement. Lison m'initiait à son monde, les marchés aux puces de l'Ancan où elle chassait des pigments rares. Les concerts de flamenco dans des caves voûtées du Poble Sec, où les guitares pleuraient des romances endolories. Tu es ma muse. Ophélie, chuchotait-elle en traçant des motifs sur ma peau avec un pinceau mouillé de vin. Je me sentais vivante, entière, comme si Barcelone avait conspiré pour nous réunir. Mais sous cette idylle, des ombres planaient, les appels insistants de sa galeriste. Une femme nommée Carla. À la voix suave et possessive, mes propres doutes. Née d'une éducation catholique rigide à Lyon, où l'amour entre femmes n'était qu'un péché chuchoté. Un soir de septembre, alors que l'automne commençait à teinter les platanes de la Plaça Catalunya en or roux, Lison rentra plus tard que d'habitude, les traits tirés, une ecchymose naissante à la tempe. C'était rien. Un accident en moto, mentit-elle. Mais ses yeux verts évitaient les miens. Je l'aidai à se déshabiller, mes doigts tremblants sur les boutons de sa chemise, et vis les marques plus sombres sur ses côtes. Qui t'a fait ça? Lison? Dis-le-moi. Elle s'effondra dans mes bras, sanglotant enfin, Carla. Elle ne supporte pas qu'on soit ensemble. Elle dit que je lui dois tout. Mes expositions, ma vie. La rage me submergea. Un feu liquide dans les veines. Nous fîmes l'amour cette nuit-là avec une urgence désespérée. Nos corps se heurtant comme pour conjurer le malheur. Mais je sentis déjà la faille, l'amour. En Espagne, n'était pas toujours une fête, mais parfois une corrida où l'on jouait sa vie. Les jours suivants, une tension palpable s'installa dans notre appartement, comme un orage qui gronde au loin sur la mer. Lison se murait dans le silence, noircissant des toiles de traits rageurs, des silhouettes féminines déchirées par des éclats de verre symboliques. Je tentais de la percer,
De la ramener à moi avec des petits déjeuners surprises, des churros saupoudrés de sucre tirés du marché de la Boqueria ou des promenades au parc de la Ciutadella, où les pans déployaient leurs queues iridescentes sous les palmiers. Parle-moi. Lison. Nous sommes plus fortes ensemble. Elle hochait la tête. Mais ses sourires étaient forcés. Et la nuit. Elle se tournait et se retournait, hantée par des cauchemars qu'elle ne partageait pas. Carla réapparut comme un fantôme malveillant. C'était une femme d'une quarantaine d'années, élégante dans ses tailleurs noirs ajustés, avec des cheveux roux coupés au carré et un regard d'acier qui disséquait tout. Elle gérait la galerie Louse de Mar dans le quartier chic de Saria. Un antre de verre et de marbre où les œuvres de Lison trônaient comme des trophées conquis. J'avais vu ses photos sur les réseaux, toujours à proximité de Lison lors des vernissages. Un bras possessif autour de sa taille. Un verre de cava à la main. Un après-midi. Alors que je rentrais d'une séance de traduction épuisante, je l'ai trouvée dans notre salon. Carla, perchée sur le bord du canapé, tendait un chèque à Lison, qui fixait le sol, les poings serrés. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» demandai-je. La voix tremblante de fureur contenue. Carla se tourna vers moi. Un sourire condescendant aux lèvres. Ah. La petite colocataire. Je viens régler une dette. Lison a besoin d'argent pour son prochain voyage à Madrid d'une expo solo. Rien que pour elle. Lison ne dit rien. Mais ses yeux imploraient le pardon. Je sentis la trahison comme un coup de poignard. Avais-je été naïve? Pensant que notre amour était exclusif? Et moi? Dans tout ça? Sommes-nous juste un caprice entre deux contrats? Lison se leva d'un bond, attrapant mon bras. Non. Ophélie. Carla. Sors d'ici. Tout de suite. La galeriste haussa les épaules, laissant le chèque sur la table comme un défi. Réfléchis bien. Ma chérie. Sans moi, tes rêves ne valent rien. Cette nuit-là, nous nous disputâmes pour la première fois. Les mots volèrent comme des couteaux dans l'air confiné. Tu la laisses te contrôler. Pourquoi ne romps-tu pas, hurlai-je. Les larmes aux yeux. Lison. Le visage crispé. Répliqua, parce qu'elle m'a sauvée quand j'étais à la rue. Ophélie. Toi. Tu arrives avec tes diplômes et tes illusions parisiennes, tu ne sais pas ce que c'est. La survie ici. Je claquai la porte de la salle de bain, m'y enfermant avec le bruit de mon cœur brisé. De l'autre côté, j'entendis ses sanglots. Et 1 heure plus tard, elle glissa une note sous la porte, pardonne-moi. Je t'aime plus que tout. Demain, je lui dis adieu. Nous nous réconciliâmes dans un baiser fiévreux. Nos corps se lovant l'un contre l'autre sur le tapis usé. Et je crus que l'orage était passé. Mais Carla ne lâchait pas prise. Elle inonda Lison de messages, de promesses d'exposition à Paris, de Londres, des noms ronflants qui faisaient briller les yeux de ma bien-aimée malgré elle. C'est pour nous. Ophélie. Imagine, toi et moi. Dans une galerie des Champs-Élysées. Ton nom aux côtés du mien. Je hochais la tête. Mais la jalousie rongeait mon âme comme un acide lent. Pour me venger? Ou peut-être pour me protéger? Je commençais à sortir seule, des soirées dans les bars lesbiens de l'Exemple. Où des femmes aux allures de poétesse me draguaient avec des vers de Lorca. Rien de sérieux. Juste des flirts innocents pour me rappeler que j'existais en dehors d'elle. Une nuit. Ivre de gin tonic et de solitude. Je rentrai tard et trouvai Lison éveillée. Une toile déchirée à ses pieds. Où étais-tu? Avec qui? Sa voix était un murmure brisé. Juste des amis. Et toi? Avec Carla?
La dispute éclata de nouveau. Plus violente. Et pour la première fois. Elle leva la main pas pour frapper, mais pour me retenir quand je voulus partir. Ne me quitte pas. Je t'en supplie. Sans toi. Je suis rien. L'automne s'approfondit. Et avec lui. Une mélancolie douce amère s'empara de nous. Nous décidâmes de nous ressourcer, un week-end à Sitges. La petite ville gay-friendly nichée dans une crique turquoise. Là. Sous un ciel d'octobre voilé de nuages. Nous marchâmes main dans la main sur la promenade. Ignorant les regards bienveillants des locaux. Lison m'offrit un bracelet tressé de fils de pêche et de coquillages. Pour te rappeler que notre amour est ancré. Indestructible. Nous fîmes l'amour sur la plage déserte au lever du soleil. Nos peaux pâlies par l'hiver naissant se fondant dans le sable froid. Je te promets. Ophélie, Carla est du passé. Toi. Tu es mon présent. Mon futur. Ces mots étaient un baume. Et je m'y abandonnai. Croyant à la résilience de notre lien. Pourtant. Les fissures s'élargissaient. Lison accepta une commande de Carla, juste une toile. Pour clore proprement et disparut des journées entières à la galerie. Je l'attendais. Cuisinant des ratatouilles maladroites pour conjurer l'ennui. Traduisant des poèmes de Baudelaire qui parlaient d'amour maudite. Une lettre arriva pour moi, une offre d'emploi à Paris. Une maison d'édition prestigieuse qui me rappelait mes rêves d'étudiante. C'est ta chance, dit Lison en la lisant par-dessus mon épaule. Mais ses yeux trahissaient la peur. Et nous? Si je pars. Que deviens-tu? Elle m'embrassa. Un baiser salé de larmes contenues. Suis ton chemin. Je te rejoindrai. Noël approchait. Et Barcelone se parait de guirlandes lumineuses. De marcher au santon dans les plazas enneigés de sel marin. Nous décorâmes notre appartement d'une guirlande de papier mâché. Riant comme des enfants. Mais au fond de moi. L'angoisse grandissait. Carla organisa un vernissage pour la nouvelle année. Invitant Lison comme star. Viens avec moi, me supplia-t-elle. Montre-lui que nous sommes invincibles. J'acceptai. Enfilant une robe noire simple. Mes cheveux châtains relevés en chignon lâche. La galerie bruissait de critiques en smoking. De collectionneurs aux cigares parfumés au cognac. Carla nous accueillit. Son regard glissant sur moi comme une caresse empoisonnée. Quelle charmante compagne. Lison. Mais souviens-toi, l'art exige des sacrifices. La soirée tourna au cauchemar quand un journaliste, un ami de Carla, posa des questions insistantes sur l'inspiration de Lison. Cette toile, amante oubliée, est-elle autobiographique? Une rupture récente? Lison pâlit. Et je vis Carla sourire dans l'ombre. Plus tard, dans les toilettes, je surpris leur conversation chuchotée, si tu ne romps pas avec elle. Adieu les contrats. Je sais tout. Lisons tes dettes. Tes secrets. Mon sang se glaça. De retour dans la salle. Je confrontai Lison, c'est fini. N'est-ce pas? Elle te tient par les tripes. Elle pleura. Me jurant fidélité. Mais le doute s'était insinué. Venimeux. Le printemps éclata sur Barcelone comme une révolte joyeuse, les jacarandas fleurissaient en cascades violettes le long des avenues. Et les terrasses des cafés débordaient de rires et de verres de vermouth. Mais dans notre bulle, l'hiver persistait. Lison s'enfonçait dans son art avec une ferveur maniaque, peignant des scènes de mer déchaînées où des figures féminines s'étreignaient au bord du gouffre. C'est nous, expliquait-elle. Les yeux rougis par les nuits blanches. La passion qui défie la tempête. Je l'admirais. Mais la peur me rongeait, et si cet amour nous consumait?
Carla frappa son coup fatal en mai, lors d'une exposition collective au Macba. Elle avait saboté une toile de Lison, un accident malencontreux avec un verre de vin rouge versé par un serveur complice. Devant une salle bondée, Lison se figea, le visage blême, tandis que les murmures s'élevaient. Un scandale? Ma chère, susurra Carla à mon oreille, en passant comme une ombre. L'art est impitoyable. Lison explosa, elle accusa publiquement Carla de manipulation, de harcèlement. Sa voix résonnant dans l'atrium vitré comme un cri primal. Tu m'as volé mon âme pour tes profits. Mais Ophélie m'a rendu libre. La galerie s'embrasa de flashs d'appareils photo, de chuchotements scandalisés. Nous fûmes chassés sous les huées, main dans la main, courant dans la nuit barcelonaise comme des fugitives. À la maison, l'euphorie céda à la panique. Les annulations affluaient, galeries fermant leurs portes, amis se distançant par peur du scandale. Lison erra des jours entiers, fumant clope sur le balcon, son corps amaigri par le stress. « J'ai tout gâché pour toi », murmura-t-elle un soir, affalée sur le sol. Une bouteille de Rioja à moitié vide. « Non, répondis-je, la relevant doucement. Tu as choisi l'honnêteté. C'est plus que ce que beaucoup oseraient. Nous nous aimâmes alors avec une tendresse infinie. Nos corps se redécouvrant comme pour la première fois, ses lèvres sur ma nuque, mes mains explorant les courbes familières de ses hanches. Un ballet lent de murmures et de soupirs qui nous ancrèrent dans le présent fragile. Pourtant, la trahison vint de l'intérieur. Ophélie, moi je cédais à la tentation. L'offre de Paris me hantait. Et un soir, lors d'une fête d'adieu pour une amie expatriée au café de la Plaza Royale, je bus trop de sangria et me laissai embrasser par une danseuse nommée Sofia, aux cheveux d'ébène et au rire cristallin. Ce n'était qu'un baiser, fugace, mais il alluma en moi une culpabilité dévorante. Le lendemain, rongé par le remords, je confessai tout à Lison. Son visage se décomposa, un masque de douleur pure. Tu? Avec une autre? Après tout ça? Elle se leva, vacillante, et quitta l'appartement sans un mot, claquant la porte comme un glas. Elle revint 2 jours plus tard, les yeux gonflés, portant un sac rempli de ses toiles. J'ai vu Carla. Pas pour elle, mais pour en finir. Elle m'a offert un chèque énorme pour que je disparaisse de ta vie. Mon cœur s'arrêta. Et tu as accepté? Lison secoua la tête, déchirant le chèque sous mes yeux. Non. J'ai brûlé ça dans un brasero du parc. Mais Ophélie. Peut-être que nous nous détruisons mutuellement. La discussion qui suivit fut un ouragan émotionnel, accusation, aveu, promesse brisée. J'ai peur de t'aimer trop fort, avouai-je. Et moi? De te perdre, répondit-elle. Nous pleurâmes ensemble, enlacés sur le lit. Et dans cette vulnérabilité, notre amour se réinventa. Plus nu, plus vrai. L'été revint, torride et impudique. Et avec lui, une trêve précaire. Nous décidâmes de voyager, un périple en train vers Valence. Puis Grenade, pour laver nos plaies dans les fontaines morts et les oliveraies. À l'Alhambra, sous les arches de stuc ajouré, Lison me demanda en mariage pas avec une bague, mais avec un poème gravé sur une plaque de céramique, à Ophélie. Ma mère infinie. Je ris aux larmes, l'embrassant au milieu des touristes ébahis. Oui. Pour toujours. Ces jours furent un havre, nuit sous les étoiles dans des posadas familiales, où nos rires résonnaient comme des sérénades, baignades dans la Méditerranée.
Nos corps nus se frôlant dans l'écume. Nous sommes plus fortes que les tempêtes, jurait Lison. Et je le croyais. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. À notre retour, un appel de Paris, l'offre d'emploi était doublée. Avec une promotion immédiate. C'est maintenant ou jamais, insista mon agent. Lison, feignant l'enthousiasme, m'encouragea, va. Je te rejoindrai bientôt. Mon art renaîtra ici, libre de chaînes. Pourtant, dans ses yeux, je lus la résignation. La séparation fut un supplice, l'aéroport d'El Prat, sous un ciel plombé, où nous nous embrassâmes comme si c'était la fin du monde. Écris-moi tous les jours, murmura-t-elle, ses doigts s'attardant sur ma joue. Le vol fut un brouillard de larmes, à Paris. La scène grise me parut un exil. Les mois d'automne passèrent en correspondance fiévreuse, lettres manuscrites, photos de toiles naissantes, appels nocturnes où nos voix se cherchaient à travers les fuseaux. Mais les silences s'allongeaient. Lison mentionnait de moins en moins ses projets, mes succès professionnels qui sonnaient creux sans elle. Puis, un soir de novembre, une lettre arriva pas de sa main, mais tapée à la machine. Anonyme. Lison est retournée vers Carla. Elles ont été vues ensemble à la galerie. Oublie-la. Mon monde s'effondra. Je composais son numéro. Encore et encore. Tombant sur sa messagerie, je t'aime. Ophélie. Pardonne-moi. Le lendemain. Un article en ligne, réconciliation explosive, Lison et sa mécène rouvrent un chapitre passionné. La trahison me frappa comme un raz de marée. J'imaginais tout, leurs corps enlacés dans l'appartement que nous avions partagé. L'étoile que j'avais inspirée souillée par d'autres mains. Furieuse. Je réservais un vol pour Barcelone. Le cœur en lambeaux. La ville m'accueillit avec sa pluie battante. Les ruelles du gothique luisant comme des veines ouvertes. Je frappai à la porte de notre ancien nid à présent seul. Lison ouvrit. Pâle. Les cheveux en désordre. Une toile inachevée à la main. Ophélie. Comment? Je la poussai à l'intérieur. Les mots jaillissant comme du venin, traîtresse. Tu m'as juré fidélité. Et tu reviens vers elle? Pour de l'argent? Du prestige? Elle s'effondra à genoux, pleurant. Non. Ce n'est pas ce que tu crois. Carla m'a piégé des photos truquées. Des rumeurs pour me ruiner. J'ai couché avec elle une fois. Pour qu'elle se taise. Pour nous protéger. C'était un sacrifice. Ophélie. Le silence qui suivit fut assourdissant. Seulement brisé par le tambourinement de la pluie contre les vitres. Je la regardais. Cette femme que j'aimais au-delà de la raison. À genoux dans la poussière de pigments séchés. Et la haine se dissipa. Laissant place à une compassion infinie. Un sacrifice? Et moi? Dans ton calcul? Ai-je compté si peu? Lison se releva lentement. Ses yeux verts implorants. Tu es tout. Sans toi. Ces mois à Paris étaient un vide. J'ai erré. Ophélie. Cherchant ton fantôme dans chaque toile. Carla n'était qu'un poison que j'ai dû avaler pour survivre. Elle tendit une enveloppe froissée, des preuves. Des enregistrements. Des messages où Carla menaçait de tout révéler mes doutes. Nos disputes pour nous détruire. Nous parlâmes toute la nuit. Dévidant les fils emmêlés de notre histoire. Je lui pardonnai. Non par faiblesse. Mais par amour, cet amour humaniste qui pardonne les failles parce qu'il sait que l'humain est imparfait. Nous recommençons à zéro, décidai-je. Jetant ma démission par mail à Paris.
Ici. À Barcelone. Ou ailleurs. Ensemble. Lison sourit enfin. Un vrai sourire. Et nous nous embrassâmes sous la averse qui filtrait par une fenêtre mal fermée. Nos vêtements trempés collant à nos peaux comme une seconde naissance. Les semaines suivantes furent une reconstruction patiente. Lison exposa ses nouvelles œuvres dans une petite galerie indépendante du Gracia. Des toiles intitulées « Exil intime » qui racontaient notre saga, mers apaisées après la tempête. Amantes enlacées sous des arches de lumière. La critique fut mitigée, certains y virent du pathos excessif. D'autres une authenticité brute, mais pour nous, c'était une victoire. Carla disparut. Bannie par le milieu artistique après un scandale public, justice poétique. Sans recours à la violence. Moi. Je trouvais un équilibre, des traductions freelance pour des auteurs catalans. Des ateliers d'écriture où je contais notre histoire voilée en fiction romantique. Nous adoptons un rythme nouveau, matin paresseux avec des croissants importés de France. Après-midi à peindre ou à lire ensemble sur le balcon. Soir de danse improvisée sur des airs de tango, clin d'œil à nos racines latines. Lison m'apprit à manier le pinceau. Et je lui lus des extraits de Colette. Ces amours féminins qui résonnaient en nous comme des échos. Un an plus tard, sous le soleil implacable de juillet, nous nous mariâmes dans une cérémonie intime à la plage de la Barceloneta. Pas de robe blanche, mais des saris colorés chinés au marché. Des vœux échangés en français et en catalan. Avec pour témoins nos amis du quartier, Sophia comprise. Désormais une confidente loyale. Je te promets. Ophélie, dit Lison. Glissant un anneau d'argent gravé de vagues à mon doigt. De naviguer avec toi les mers les plus folles. Les vagues applaudirent. Et nous dansâmes jusqu'au crépuscule. Nos corps unis dans une harmonie retrouvée. Aujourd'hui. À 26 ans. Je regarde en arrière sans regret. Notre amour, forgé dans le feu de la trahison et de la passion, est une tapisserie humaine, imparfaite, riche de cicatrices qui en font la beauté. Barcelone, avec ses ruelles labyrinthiques et ses couchers de soleil sanglants, nous a enseigné que l'amour lesbien n'est pas une exception, mais une vérité profonde, humaniste, qui défie les conventions pour fleurir dans la vulnérabilité. Et si la vie nous réserve encore des orages? Nous les affronterons. Main dans la main. Car ce que Lison m'a entraîné à imaginer un monde où deux femmes peuvent s'aimer librement est devenu notre réalité éternelle.